Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda, sue ras bahan PA gabungenta minggu enda, e me kap bahan PA Moria, Mamre, Saitun, bage pe Permata, erpalasken Masmur 127 ayat 3 seh 4, bage pe Kuan-kuanen 17 ayat 6. I jenda isikapken kami man banta kerina, janah banci sioge i bas inganta sada persada. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken Masmur 127 ayat 3 seh 4 enda, isingetken man banta si pemena e me kap, makana i bas padan si ndekah ikataken maka kesusuren si melala enda ianggap jadi sada berkat, janah adi la lit kesusuren enda ianggap sada kutuken. I bas tafsiren padan si ndekah, ya. Makana kalak si mbue kesusurenna enda ianggap ia ndatken berkat, janah adi la lit kesusurenna enda ianggap sada kutuken. Enda banci sioge i bas Kejadin 30 ayat 2, bage pe Ulangen 7 ayat 13. Tapi adi sinehen i bas padan si mbaru, mbue pe kesusuren langa bo tentu e tanda pemasun-masun Tuhan ku tengah-tengah jabunta. Janah adi la lit pupus, labo e ngatakenca makana kita ndatken kutuken i bas Dibata nari. I bas padan si mbaru ituriken man banta maka mbue pe keturunenta banci saja nge jadi perbeben man banta, adi labo ia sijaga alu mehuli. Bage pe, adi labo ia sibaba erkemalangen man Tuhan, otomatis, anak-anak enda, keturunen enda banci jadi sada perbeben. Tapi, amin la gia lit pupusta, enda banci ka nge jadi sada kejuah-juahen ntah pe pasu-pasu man banta, erkiteken kegeluhenta secara totalitas, kegeluhenta sepenuhnya, banci sibereken guna melayani Tuhan. Enda banci sioge i bas 1 Korinti 7 ayat 7 seh 8. Jadi, bas padan si ndekah ituriken makana adi la lit pupus ianggap sada kutuken, tapi bas padan si mbaru lang. Mbue pe pupusta adi la erkemalangen man Tuhan, banci jadi sada perbeben. Tapi la lit pe pupusta, banci jadi sada keriahen, jadi sada pasu-pasu man banta, erkiteken kita banci mereken waktuta, hidupta sepenuhna untuk melayani Tuhan. E maka arah Masmur 127 ayat 3 seh 4 enda isingetken man banta maka kerina anak kalak si erkiniteken harus inehen selaku pasu-pasu Dibata. E maka harus bertanggung jawab guna setia ras bijaksana. Jadi, kerina anak-anakta si enggo ibereken Tuhan man banta, baik dilaki bage pe diberu, i jenda iajuk kita guna banci min anak-anak si ibereken Dibata e jadi pasu-pasu man banta, uga maka banci jadi pasu-pasu si ajari anak-anakta enda guna banci setia man Tuhan, guna banci bijaksana, berhikmat, bage pe bertanggung jawab i bas erkiniteken nandangi Tuhan. Janah seterusna isingetken erpalasken Kitap Masmur enda makana, adina orang tua ras anak ngelakoken perintah Tuhan, e maka jabu e ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Banci si oge i bas Masmur 128. E maka labo saja anak si harus erkemalangen nandangi Tuhan, tapi orang tua pe harus ka nge erkemalangen nandangi Tuhan, kerna banci anak i tengah jabu pe iajarina erkemalangen man Tuhan. Janah adi si nehen, si oge i bas kitab Kuan-kuanen 17 ayat 6, makana Orang tua gedang atena ngenen kempuna, kemegahen anak-anak, e me kap orang tuana. Jadi i jenda isingetken man banta makana anak enda e me kap erta si mehergana kal iakap orang tua. E makana i bas erta si meherga e harus tentu sijaga, harus tentu sibereken lalap perlindungen, gelahna banci barang si meherga e, termasuk anakta si meherga e, la terjerumus ku bas hal-hal si la mehuli. Janah anak pe sada kemegahen nandangi orang tua. E maka uga gelah megah iakap orang tua ngenehen anak-anakna, i jenda selaku anak pe iajuk guna banci ncidahken biak si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi bali ras Masmur 127 ayat 3 seh 4, uga maka anak-anak e banci jadi anak si jadi kemegahen orang tua, adi anak-anak e erkemalangen man Tuhan, janah banci pe ia menjadi orang yang setia kepada Tuhan, berhikmat, bage pe ertanggung jawab i bas kinitekenna. Maka orang tua selaku perpanjangan tangan Tuhan guna nehken sura-sura Dibata, maka kita pe orang tua iajuk guna ngajari anakta enda takut akan Tuhan. Tujunna jenda lit dua i bas bahan PA gabungenta minggu enda. Si pemena, meteh dingen ngejapken maka anak-anak e me kap anak panah i bas Dibata nari, janah kemegahen anak-anak e me kap orang tua. Jadi, enda berhubung ras temata, i ja temata ndai anak panah i bas tan si mbisa, Enda ngingetken man banta makana masa depan anakta enda e me kap i bas tan Dibata. Dibata si nepa kegeluhen anak-anakta, e maka, ertoto kita siendesken kegeluhen anak-anakta e, gelah banci anak-anakta enda pagi jadi anak si mehuli i adep-adepen Dibata. E maka selaku orang tua iajuk kita makana banci min ngejapken Anak-anak enda e me kap anak panah i bas Dibata nari. Ertina, barang yang berharga, si ipercayaken Tuhan man banta guna banci si didik ntah pe si ajari alu mehuli. Jadi, anak panah si masukkenna jenda, kita harus tepat guna di dalam mendidik dia. Ola salah kita i bas ndidik anak-anakta, tapi harus enda tepat sasaran. Ntah pe, kita i bas mendidik anak-anakta enda la salah didik kita i bas mpebelin-belin ia. Jadi, erkiteken anakta enda rehna i bas Dibata nari, e maka harus kang anakta enda siajari erkemalangen man Tuhan. Janah kemegahen anak-anak e me kap orang tuana. Anak-anak enda banci megah iakapna nganan kita orang tua, adi kita pe orang tua e banci jadi contoh si mehuli man anak-anakta. E maka tetaplah kita mereken contoh si mehuli man anakta, termasuk arah kata-kata, arah perbahanenta, bage pe arah carata rukur ras caranta nggeluh, gelah anak-anak e pe bangga ia ngenehen kita selaku orang tuana. Si peduaken e me kap, nikapken keperlun anak guna kemajun ras masa depanna. Kuakap kita kerina orang tua, baik nande ras bapa, pasti kita memberikan yang terbaik untuk anak-anakta. E maka, sinehen kalah anak-anakta enda sesuai ras umurna. Jadi, adi langa kin siakap seh paksana anakta enda mungkin mindo barang sesuatu, si langa sesuai ras umurna, ola sibereken gelahna anak-anakta enda pe banci ka ia tetap erdalan i bas dalan Tuhan. Janah enda aksi nge enda kuakap si peteluken enda mendukung pembuatan studio Permata GBKP. Jadi, kita enggo ingetken makana erbahan geraken 10.000, mari dage sibenaken pribadi lepas pribadinta, gelahna banci i bas minggu enda sipepulung geraken 10.000 guna mendukung pembuatan studio Permata GBKP. Jadi, sue ras temata ndai e me kap anak panah i bas tan Dibata. Jadi, adi kita orang tua enda, iandingken me enda kita jadi busur si ibahan Dibata guna nuduhken arah bage pe tujun si mehuli nandangi anak-anakta. Selaku orang tua, kita harus tetap ngajari anak-anakta ku dalan si mehuli. Amin gia mbue perbeben, mungkin saja anak-anak temon mon ntah ngelawan pe ia, tapi labo erbahanca surut kita guna mpersingeti anak-anakta. Bage pe anak-anakta enda selaku anak panah, enda ngatakenca makana tepat sasaran la kita salah i bas mendidik ras membesarken anak-anakta. Janah tan si mbisa imaksudkenna i jenda e me kap pengaturen kegeluhen anak-anakta e me kap i bas Dibata nari. Jadi perpulungen ni Tuhan, i bas minggu enda iajari kita makana uga kita banci ngergaken anak si enggo ibereken Tuhan man banta, sabap anak e, e me kap erta si meherga. Anak enda harus sididik erkemalangen man Tuhan, Gelahna ia banci tuhu-tuhu jadi pasu-pasu, sabap adi anakta la sididik erkemalangen man Tuhan, anak enda pe banci jadi sada perbeben nandangi kita. Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin.